Pini Vosik niphai 8 arni Lumbajong Block kaparlo Longpho High School Ganotsav 2023 asatlang along Grade D lapen Grade C kelongdun a school, Thong Nokbe ME School, Chotianala LP School, Rongmarjong LP School, Ratan Kro ME School lapen Rengbonghom ME School along an USUKA asong atum kahumri padopon. Bangso kahumri dam along USUKA amaiphu Bibison Teron pen japon linsi Ganotsav 2023 Grade C lapen Grade D kelong a school along pini USUKA Diphu Regional Committee atum pen kahumri padopon. Laso along SSA Lumbajong Education Block angkang Chotianala LP School along kahumri pangchengponlo. Lapen kahumri dam ahut kethek dam along ke bangso school along bang 75 lo kacharli osomar do. Lapen banghini thanbang ta do seta BLO arpu ketanglok pen ajok lo kethan sungpiklo. Sonsi school ahem along desk, bench, blackboard anta ave. Lapen Rongmarjong LP School along ta humri damsi kacharli osomar bang 34 an do. Thanbang banghini do, seta mesen pen kejun alang abang ave. Thong Nokbe ME School along ta humri damsi bang 57 lo kacharli osomar do. Lapen bang 8 athanbang do. Bonta Ganotsav ahut abangke abang kave mate absent kedo ajoksi Grade C longdun nangkoklo pusi Thong Nokbe ME School Assistant Headmaster Atul Chandra Bora pen pachinipon. Ratan Kro ME School along ta humri damsi Science subject thanbang kavedet alam headmaster pen pachinipon. Rengbonghom Higher Secondary School along humri damsi hadak bang 113 lo kacharli osomar do. Thanbang kadure thektik ajok lo kethan kesung dolo pusi Rengbonghom Higher Secondary School Principal Longsing Timung pen pachinipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen school do-an along ta thanbang anghoi paplengpon serak nangpo. Lapen kachingthur avarsai ta pipon nangpo. Sonsi authority atum thanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokponsi lo kethan along apor kachipivetji aphan USUKA tiripi amei amaiphu Bibison Teron pen kachiningri pado. Resource development mate monit monor akai aphrang nangkengkam chejor nang jasemet pen bang lo kethek nangsot. Lo kethekthe pen ampara pirthe along kedo kethak arun bang akesung thetan binong. Laso alam mathadamsi kedamtang apor ahut tame jitu Ganotsav along labangso C and D grade kelong a school along an pini nelitum kahumri pado jasemet pen bang ke SSA Lumbajong Education Block arlo Thong Nokbe ME School, Chotianala LP School, Rongmarjong LP School, Ratan Kro ME School lapen Rengbonghom Higher Secondary along school along humri damlo. Hadak humri damdet ma nelitum thekdam long bang ke lahai school along do-an tame lo thanbang akadure thektik. Pen apar tame teacher atum aphan BLO, FLO laso asai kepekpon long pen bang ke penang an akesung akatar lo kethan tame akatora dokoklo lapen apar tame hadak infrastructure mate ason ason jitu kenangsot ang kejun alang pen chenglok bak prekjam labangso kenangsot asai anta hala kadure thektik. Lasi nelitum hen pu nangtum bang ke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai atum aphan kachari kethek nelitum prapjin pen la thanbang ahoi kepekpon serak pen aphan chiningrilo. Lapen apar tame thanbang atum aphan BLO, FLO asai pen pajokponsi alanglitum ke thanbang dam tangdet lo pon alanglitum arpu bang jasemet pen lo kethan nang atum tangdet apotlo. Lasi lo kethan labangso arpu along pachiklem raji aphansi alangtum aphan tame authority atum aphan tame labangso ta sai kedeng serak aphansi nelitum pen kachiningri pado. News report, Karbi Anglong Live.